Lungdam ei. Jubilee khawng a zang bang phial hang ei. Facebook ah tuki a kite khat mu ka hih ciang uh a, hua peuhmah bel Far East pawlpi pan hi ding hi ka cih uh hi. A tuki muh nak le Far East khawng kingaihsun pah hi. Tua zong ging pah viauviau pian ahih ciangin ah tha kingah mahmah hi. Lai Siangtho hong sim ning in ah, tua ciangin ah na tu kik ni. Daniel a lian 1-na, a neu 8-na, a dangte a thu in hong gen ding hing. Ahi zongin Daniel in kumpipa an le zute tawh amah kinawngkaisak, kininsak nuam lo ahih manin, an saipipa tungah, hihte tawh ka kinitsak loh nadingun phalna hong pia in, ci-in a ngen hi. Topa in, Pa Pasian in tua ulianpipa tungah tung panin maipha ngahsak ahih manin, tua bangin Daniel ngetna, phalna pia hi. Pa Pasian in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik ua le. Tuni-in ah thukhensatna ko inn, siapa in ah, amah pacing, pa hihna luah zo ahih manin, Sia Kham No pen amah, mai mi muak dan khawng zong siam in, zan nitak dim nu in, Sia Kham No bel, mi muak dan zong siam, tua ciangin ah bangci ding e, ei sungtang, hong sungtangsak gige hi mawk in ah, tua pen ko nuam ka sakna khat uh hi maw. Ka cihnopna, hong zin pak hi, a mikhual hi, ahih kei leh i cih danin mi tuat se lo in ah, sungtangsak tawntung, sia nei na hih manun ah, le a seppihte tuni-in ah ko zong hampha kisa ung. A diakdiakin ah, dena hong ding, kuate ci na hi ua? MM te, ka laisai, papi MM te maw. Tuate pen na sep peuhmah in ah, ko Pasian huhna tawh, international conference kici in ah, tua bang a tampi kihel e. Tua bang i kihelnate ah, tutphah khawng mah, i min khawng mah, i badge, i min, kikuah pah lingleng thei ding cih khawng mah, tua bangte a om ciangin ah vai nuam e. Ahi zongin ah tua bang om mel lo khawng pen, a thu a la la kivan kitung khin, koi a tu ding, nang kua na hi a, kei kua ka hi a cihte pawl kikankan a om pen nawngkai mahmah in ah, no pen na hi sitset na hih manun ah, tutung pen, Far East pawlpi bek, sen hi lo in ah, Pasian international sen, vai na hawm manun ah nuamsa mahmah hi ung. Tua khat maw. Zong kilawp mahmah i hih manin ah, a kammal pen lei-ah kiasak lo i cih pen maw. Tua bang zah dongin ah, thalawp na hih manun, kei bang ka buk vei pen nak vei mahmah. Ahi hang tua lam zong phawk lo zah dongin, no lawp mawk na hi uh ciang a maw. Ka buk vei teng zong hong dawn mawk na hi ve ua. Tua zong, lungdam thu kohkoh ding hi leh kilawm. Zatui zaha nek sangin no teng i muh ciang i buk zong nuam tuam pah mawk ahih manin ah, tua zong thupha hi. Pa Pasian hehpihna tawh Topa in ah, i hun ding ei gel hi loin, ko, kong tuntung un, May kha tawp in ah Seattle ah paito in ah Gin Sian Mung, ka ta u zaw uh sepna, Daniel Gin Sian Mung sepna ah, ni nih ko innkuan, giak khawmin Seattle ah Sia Dong Sian Pau kiangah zong, Dong Suan Pau kiangah zong, ko hong tung phot ding in ah nang buaisak nai lo ding. In ah ko innkuan pen kikhawl nuam hi ung ci e maw. Tua pen ko innkuan, ko Thang Lian Mang tawh, Dimnu tawh, lengto in ah tua hun, ni nih hiam na zang in ah, tua zawh ciangin tua, Seattle a te tawh hun zatna khat kinei in, tutung pen tua a zawh nang, ka ciah ma un ah, tate tawh nipi kal khat peuhmah giak khawm ding in ah, an ne khawm ding, lawm ngaih thu zong kikup hun zong kingah man lo ahih ciang, lawm ngaihna nei uh leh hong gen dih ve ua cih khawng zong, kikum nuam e maw. Tua tan, thu le la maban a ding thu ngen khawm ding ci-in ah, kikup khopna nei nuam hi ung. Amau tua bangin ah a khuan hong la tuaktuakin, tua ni nih zan thum tang giak khawm in ah hih lai-ah hong pai hi ung. Pa Pasian in ah maban ah geelnate a sem zo, a bawl zo dingin eimah ciat thupha hong pia ta hen. Tuni in ah khangno li cih thu, khangno lite tangthu panin ah khangno tamzaw deuh ding cih za ka hih manun ah, khangno le lawhcinna gen ding maw cih bang zong lungsim om e. Tua ciang khangno le ki-it kingaihna cih khawng zong gen nuam e. Tutung in ah Piancil sung panin ah innkuan li thu gen masa hang a, zan nitak in ah Luka sung panin ah innkuan li tangthu gen hang a, tun zong khangno lite tung panin cih dan in ah hong gen nuam hing. I nuntakna ah thukhensatna i bawl tampi i kisik om a, thukhensatna khenkhat i bawlkhak i lungdam mahmah tampi mah na na om hi. Kei kei a ding bangin 1974 August kha in ah, 74 August kha in ah, tan 9 ka sim kum hi a, tan 9 ka sim kum tawp lam hong suakta August i cih ciangin, tua in ah khawmpi khat om a, cialpi om a, tua lai-ah ka lawmte in ah nang zong mi en ding bekin hong pai in, lasate zong a mel hoih thei peuhmah hi. Ka classmate, ka kikholhpih Lusei nungaknu bangin ah, ko zong lasa ding hi ung, hong en in, ci mawk e maw. Khangno, numei khawng uk panpan laitak hi ciang a, kei zong a en ding a va pai e. Ka va pai leh tua kikhopna pen kei tung hak ka hih ciang a na dim khin e. Na dim khin in ah, a pualam pan a, kongvang pan a ka et sawm leh, kongvang khawng pan kilem mel loin, biakinn kim a ka pai leh, tutphah hawmte nong mu in ah, a sung ang lutin guah zong zu ding ahih tak ciang, guah zong phin ahih ciang ci. Aw, hong lut mah ning in ah, tutphah a nunung pen ah nong tutsak ding uh hi, ka cih leh, a hi tham e, hua lai mah hong pen uh ngei ci e maw. Tua pen lut in ah, a nunung pen hong sawn uh leh ta lo, bangmah ling vet lo, mi dim khin e. A banah, a banah, a banah, a tawpna thugenpa mai-ah awng bek e. Kei pen kuamah mu lo, thugenpa bek en to e maw. Tua nitak a Abner tangthu kigen ahi ve, Samuel khang 2na a lian 3na. Abner aw, na khut na khete kikhih hi lo a, kihen hi lo a, bang hanga nang mihai si a si ding na hiam? Suahtakna kongpi Hebron kal khat suan lecin suahtakna sungah lut ding hi napi, bang hanga nang tua suahtakna kal khat suan loin mihai si a si ding na hiam? David kahla tua nitak kigen hi. Kei zong tua pana Pasian sungah nuntakna nei lo ka hih lam kiphawk e. Tua pen kal khat suana Pasian sunga ki-ap ding kisam ahih lam phawk inah, tua ni-inah kei a midang en man mahmah nawn lo inah, thugenpa bek mu ka hih cianga, aman sapna a bawl ciang kei ding pah e. Ka khuapihte khawng un lamdang sa e maw. Ei pen, kei pen Pasian thu uk ngiat limlim ka hih tak cianga, Good Friday cih khawng a om ciang banga Jesu sih thu bang a kigen ciang na kapkap thei kei ve. A hiang Pasian sunga tua kizopna cih na na nei se lo kei ve. Tua banga kizopna nei loin Pasian in a pualama om ka hih lam hong telsakin, ama sungah ka upna tawh kal ka suan ding kisam ahih lam hong phawksak a, tua bangin thukhensatna kinei-in, tua zawh Topa inah damdamin keima nuntakna kha thu ah, ama thu ah hong patta. Tua bangin thungetna tuni ta, tu zingsang hun inah i thukhensatna khenkhat i kisik het loh na na om a, zivai-ah Dimnu tawh ka kikal uh ah ko zong, Topa inah Jesu zawh ciangin hong piak hampha ka kisak penpen uh hi a. Kei in kum 10 ka nget hi a, Topa Pasian aw, ka zi ding koi a om hiam cih thei keng, koi a amah a omna munah na kem siangtho inla, kei zong amah tawh kitengtak dingin kei zong kem siangtho in, ci-in ah kei 75 pana 85 tan thu ka nget hi inah, 85 August ni 11 pan 13 kikalah, hua Tamu gei-a Moreh ko lamah khawmpi om a, tua lai-ah kimu hi uh. Tua bangin Topa inah i nuntakna thukhensat nading khawng manpha tampi hong piak lakah Tuni-in ah khangno lite tangthu panin thukhensatna hoih tam lo gen ding hi hang. Khatna a ci pah ni-in ah, Daniel in ah thukhensatna a masa pen a ahih pen zu le sa tawh kidiah lo ding cici ciat ahi ve. Kumpipa i an hoih penpen zu le sate tawh a kinitsak, a kammal pen a kinitsak loh nadingin hih ci ciat ei. A Mangkam en le uh teh ama pumpi a kinitsak loh nadingin khensat hi ci ei ve. Tuni-in ah khatna Daniel a dingin Babylon gam hi, Jerusalem gam hi lo hi. Gam tai 700 banga kigamla hi dingin kituat hi. Hua peka ni tampi paina, sehnel gamah, Babylon gamah, thu um lo mite gamah Daniel-te na na om a, tua lai-ah amau pen a mel hoih a tunglam na et uh leh a lian khatna ah i et a hi leh Amau nuntakna a tunglam na et uh ahih leh Daniel-te pen a mel uh zong a hoih ngiat. A pumpi mel pianzia a hoih. Cimna nei. Tua ciang tua teng bek hi lo. Kumpi suan le khak sung pana hong pai royal blood kici. Tua teng a teel ahi ve ua. Babylon kumpite in. Tuate laka Daniel-te na kihel hi. Amah zong kumpi suan le khak sunga na kihel hi. Judah kumpite suan le khak sunga na kihel hi. A mel zong na na hoih hi. Tua bek hi loin a cim ngiat tua bang a teel uh hi. Bang hanga tua a teelkhia hiam cih leh Babylonian Administrative Service kici in ah BAS ci-in ciamteh leng nuam mahmah in, Babylon gama vaihawm ulian dinga amah gam 120 tang tua laka vaihawm dinga tua vaihawm ulian ding sinna, kum 3 sung sinna a tua a sin dinga kiteelkhia hi. Tua teelkhiat a omte a dingin ah ulian hi pah, teelkhiat hi pah, a cim a pil ngiat, tuate in a an nek ding uh pen kumpipa an hi sese hi. Bang hang hiam cih leh kumpipa in ah an lim nono, a hoih nono, tuate ama tanga gam uk ding ahih manin ah tuate na na pia hi. Daniel le a lawmte in tua ante a et ciangin ah bang hanga na nial uh hiam cih leh upmawh tampi om hi. Tuate lakah a zu ahi zong, a sa ahi zong, nek theih khempeuh milim mai-a ap masa a, milim mai-a piak masak a, tua milim a ap zawh ciangah hong pia ahi tam cih ngaihsutna khat om hi. A nihna, amau Hebrew an nek loh nei uh hi. Hebrew-te in gan a gawh dan bek zong, amau gan pen amau ut banga kigote ni khol lo uh hi. Amau cih bang taka a kigawh ding. Tua mah bangin gan, sa a nek peuhpeuh uh zong, Lai Siangtho in a phal bang tektek ni bek uh hi. Tuni nute naute, tuate hi, tua teng khempeuh hi kei i cih nang om lo hi. Ahi zong a thupi mahmah pen kumpipa zu le sa teng, nek ding teng khempeuh a lim a al a piak laitakun hihte ne kei nungin ah, ko ante ahi zong, tuisiang ahi zong, ka nek theih ding hong pia in ci-in a ngetna pen tua a khensatna tak ahi a thupi pen. Tua khensatna tak hi. Tuni nute naute, gamthak i tun ciangin Kawlgam khawngah i nek bat loh tampi hong om mawk e. Kawlgam khawnga mite in ah a nek i gal et giaugiau, tun ei sal ah, ei banga fridge sung khawngah, ahih kei leh eima khasum tawh nitha ah nai khat sung nangawn a i lei theih ding tampi hong om e. Tuate khempeuh lakah eima nuntakna a hoih, a hoih lo cih khentel thei dingin maw, eimah mah in zong khentelna i neih ding tua thupi masa hi. Hih ka gen ciangin, ka thugenna tamvei sim ka hel nih gen nuam ing in ah. Khatna, tun bel amah retire ta in ah, retire ka cih ciangin pension ta in ah, Thiauzakhup Hangzo, Pu Thiauzakhup Hangzo pen Chief Commissioner, Income Tax hi a, tua tawh retire khin hi. Amah Mumbai panin ah Guwahati hong piang transfer ahih lai-in ah, nitak khat ama kiang va hawh kei ve, amah a zi a tate hong pai nai lo. Ama kiang ka hawh leh income tax te pen in party na nei ahi ve uh a, party cih ciangin, company te in ah income tax te mai etna in ah zu lim penpen, a man tam penpen puak den ahi ve uh a, a box ah. Tua pen kei tua Pu Hangzo kiangah ka va pai leh, amah le a lawmpa Lawkhaw pen mi Nagate hi in, amaute nih pen room khat ah na tu uh in ah, a langlam ah room lianpi sungah zu dawn tawh bang tawh music tawh ciak kei e. Tua pen amaute nih tawh tu-in apple juice pen na dawn kei ve uh a, ko teng in ah. Apple juice pen na dawn in ah, amau bang gen hiam cih leh, ka lawmte uh pen tun a zu man tam, bung khat a India sum 5000 mante pawl khawng ei ve kidawn. Dollar 100 dekdek man hi pah ei, bung khat ah. Pawlkhatte dollar 300 man tang khawng om ei ve. A man tamte. Tua bangte bek dawn uh ahih tak ciang a, amau bang gen hiam cih leh, lawmte pen sal hong sa pan ding hi in, ko hih bang a ngakngak in ah, nai 10 le lang khawng ah amau kham pikpek in, tua ciang a hun man hi. Tua a ngak hi hong ci e. Ute naute, ei pawl hi leng hua sungah va lut a, koi pen ahi a, dollar 300 man ka dam sungah ka dawn khak loh ding cihte pawl in ah, beer cih khawng om vet lo hi tuate ah. Beer khawng pen khesil nang a zong a zang nuam lo zah dong uh hi. Tuate nangawn amau Pasian min a tang suak e kai ve uh a, kum 30 tang a sep sung khempeuh uh tuate tawh kinamnoih lo a, amau pai suak ei ve uh. Hih Pasian in ah tua bang mite mah na dom toto hi ve uh. Maw. Topa in bang hang a dom to hiam cih leh, amau a dawn theih ding bek loin ngah nuam hileh, deih hileh, a inn ah zong kipuak ding e. Khatvei, khatvei ci lai ni in ah, India Eastern Command kici a, Eastern Command cih ciang Kolkata pan a North East India state giat teng khempeuh a uk galkap a, a ukpa. Tua pa in ah hong hopih e, Kolkata pan. Ka tapa pen MBBS kahsak nuam ing. Kei zong Khristian khat hi ing. No zong pawlpi Khristian, pawlpi lian na hih manun ah, no min tawh MBBS a kah theih nading a om hiam, hong ci e. Ken bang gen ka hiam cih leh, ko min tawh Vellore ah a kah theih nang om in ah, ahi zong amah member hong lut kul hi ci e. Amah zong a galkapte major khat hong sawl, a min uh hong khum. Tua pen siau ei ve uh a, ko min tawh siau in ngah e, MBBS ngah. Amah lungdam lua ei ciang a Kolkata pan a vanleng tawh leng in Guwahati vanleng tual ah hong tu in, ko teng vanleng tual ah hong sam ahi ve, lungdam hong ko nuam e. Ko zong secretary nga va pai kei ve uh a vanleng tual ah. Ahih leh amah Eastern Command hi mawk ei tak ciang a, a mawtaw in hong pua e maw. A mawtaw hawl bang captain khat hi zen ei ve. Tua in ah hong pua vauvau in ah, hong salute uh bang tawh, tua bupipa tawh va kimu. Sau va kiho zong hi tuan kei ung. Ka lungdam mahmah. Ka tapa pen tun MBBS kah thei ding hi. Bang hong pia thei ding ka hiam, ci ei ve. Ko bangmah piak kul lo hi. Pasian in a piak ahih manin ka lung uh dam hi. Topa in cidamna pia hen ci-in ken thu ngetsak e. Tua zawh ciang ko ciah ta hi. Ka ciah uh ciang galkap mawtaw mah in hong kha ahih man a, ka huang sung uh, Tuiphumte mission huang sung kong tun uh ciang, ko kumkhia, kumzo, ko inn ciat pai ding ka cih uh leh, mawtaw hawlpa in, "Ai sir, na khawl phot dih uh," ci-in a nung lam hong hong in ah, a nung lamah zu man tam mahmah a box a ko a ding ciat a dim a na koih e. A lai sai. Ko teng kian in ah, ei pawl lungdam man i ngah pen tuiphumte i ciang hih teng tawh kiphum ding hiam ci e maw? Kiciam nuih e. Zu teng tawh kiphum pah ding hiam? Ama kiangah ong telsiam in. Amah Eastern Command pa kiang zong gensak in. Ka lung uh dam hi. Ahi zongin ah ko hihte zang lo hi ung na cihsak inla, ka lung uh dam mahmah hi na cihsak in ci. Lamdang sa mahmah hi. Lamdang sa mahmah in. Sir, hehpihna tawh hong laksak in. Eastern Command pa kiangah ken ka gen kik ding pen kilem lo hi ci. Kilem kei ta le zong, na pua kik mai inla, ka lung uh dam khin zo na cihsak in ci e maw? Tuni nute naute, i nuntakna ciat ah maw, no zong no mau tun na ciangciangah, a taktakin ci leng, ei siat nading hi gige thei napi a, i thukhensatna tawh zu khawng mah, a sa khawng mah i nek tangtang a, DUI vai a i buai khawng, Kawlgam ahih leh buai zo nai lo mai thei hiam? Ahi zongin hih khawngah buai pah malam i hih ding lauhuai mahmah maw? Tua tawh kiciamteh ding nam kihi lo ahi ve ei pawl pen. Hong puak Pasian khut in ah tuni tan hong len lingleng kei le zong a tuahsia thei pah bek loin hih gam i tun ma nangawnin kisi thei a, a si tampi om hang a, ka laibu masa pen a bang gelh ka hiam cih leh, tua Exodus khatna pen ah amau banga laibu pen apna ci ni in ah phawkna. Tua ka lungsim ah bang om pen hiam cih leh, gam thumna a tun nading gam uh tung zo lo a lamkal lakah a si mite phawkna a kikhah kia hi ci kei ve. Gam thumna a tun sawmna uh tung zo lo a lamkal laka sihna manna a tuak mi a min zong kithei lo hi. Ahi zong a tuak tampi om hi. Tua bang a tuak lakah hong kihelsak loin Topa in ei hong kha in, tua hong khapa Pasian khut pen en kik lo a, ei ut banga i om ding lauhuai mahmah hi maw? Tua hangin tuni-in hih Babylon gamah a taktakin ci leng Daniel ten zu le sa ne nuam le uh a nek theih nading uh tampi om. Khatna, kumpipa thu hi i nial loh ding hi. A nihna, a kua in zong mu hi tuan lopi. Jerusalem biakinnpi khawng van teng kilguk mang khin ta, killa mang khin a, a kua in hong mu ding lah hi lo a, ei teng bek i hih mawk manin. Bek loin a thumna, ne leng i nek kei leh i zakhan ding zong kiam ding hi ve aw. Hong kiciamteh pah ding hi ve aw. Biakna tuam neite hong kici ding hi ve aw. Ute naute, tua bang, tua bek hi lo. Pa Pasian in zong hong mangngilh hi inteh. A teel minamte salkaih in hong talkaihsak Pasian. A tungah kikhasia hi maw. Ama tungah kikhasia hi. Aman hih bang tan hong tuaksak ahih manin ei zong bang dingah ama dingah kikem ding hiam ci thei ahi ve ua. Tua teng khempeuh ci vet lo a, amau nuntakna thukhensatna a na neih pen uh. Tuni-in ah tua tan thukhensatna nei ute naute khat gen lai leng, hih ka gen ciang, mun khenkhat ah zong ka gensa hi-in ah. Tu laitakin zong kumpi ulian mah a sem laitak hi-in ah, i sanggam Thado aw kaihzangte hi-in, amah, thupi mahmah ka sakna pen, ama thahat lohna, thanemna a dang om mah inteh. Ahi zongin ah, nungkumin Lai Siangtho bubuppi 13 vei simsuak a, 13 vei kum khat sungin simsuak a. Tu laitakin zong amah Chief Commissioner Income Tax mah hi. A sem laitak hi. Kum khat kum nih zawh ciangin ah pension ding hi. Paulian Haokip pen, ko a tomin ah DP Haokip cihsakin, amah Paulian Haokip hi a. Amah zong zu dawn lo vilvel a a dingsuak hi-in ah, sangpuan a naupa, tun zong a naupa, Dopau Haokip, amah zong doctor khat mah hi-in. Bang ci hiam cih leh, ka unau un ah ka sangpuan uh pen, puankang ka neih pen uh, ka neu lai un a kawt ciang, zing ciang a silh a dang om lo ahih man, inntung sawp, Ka pa in ah meigei ah a san khak ding la lau maw, a keu loh ding la lau, tua banga hong kep ka hih lam uh ka unau a mangngilh lo hi ung ci ve man. Bang tan tung le hong zong. Tua hanga zu dawn lo vingveng. Tua banga kikem toto ahih manin tun zong tu laitak Chief Commissioner sem hi. Tutungin Hindu kulmutte cininah a suk deuhte state ah kikhin a, a kikhin transfer Mumbai pan ngah a, tua a tun ni-inah aman income tax a nuai-a teng le tua CA kici, chartered accountant makai tampi sam a, bang gen hiam cihleh kei Lai Siangtho um mi hi, Lai Siangtho ka sim hi, cih tawh pan ahi ve thugen. Khauh pai mahmah i lawmpa pen. Na utna nau ah hong suan un Khristian ka hih man, leitung pualamah hong suan khia leu cin lah kei vantung tung ding ka hih ciang, cih tawh a ding ahi ve mah. Tua ahih man hih pa pen inah ni khat, ama tangthu ah ni khat income tax te mah in party a bawl sima, a zu a sa mah tawh bawl uh ahih maninah amau zu le sa kham khin ta, nitak nai 11 kim hi ta. Amah Chief Commissioner tung nai loin Additional Commissioner hiam in a tunga pa inah Mister Haokip ci ve. Amah zu dawn lo a, a om ahih cianga a dangteng ciak kei. Mister Haokip, la khat hong sa in, ci dihdih hi. Amah zong ahi zukham laka la bang va sak lai zang ding ci hi ahi ve man. A yang a zi, tun a zi inah hong beisan zawh kum 5 maw, kum 5 lam hi ta. Tutan zi nei lo e ve. Kum 9 maw? Kum 9 i mah. Mi lamdang hi ei, a mel hoih. Ei pawl hi leng, zi hanmual manlanga bawla a thak khat lak ding, nungak no khat lak ding cihte pawl lungsim nei pah leng kilawm. Tuni tan aman bang gen hiam cihleh, tua a zi pinah a pasal kiangah, min la hong sa in ci hi ven. Pai o, guitar khat om ahih ciang hong tum o. A nupa uh a va ding inah, Amazing Grace, how sweet the sound. Itna lamdang a min ngai e. Kihhuai kei bang hong hut, kei ka mang khin tun hong mu. Mitdel mah, mittaw tun khua ka mu ta. Tua itna in itna lauhdan hong sinsak, itnan ka nunna hong bawl hoih cih. Tua la pen a dawng li tan Mikang la a sai ve. A sak zo ciang zukham hon in a khut bel beng gawp kei uh bel hi. A zing cianga a inspector tan ciang tung ei lam mi, mi li om ei ve ua. Inspector ciang i cihte pen income tax pe lo company te a va luh thei ciang ei ve ua. Tuate ciang mi li om ei ve ua, thu um mi. Tuate zong tua a zukham laka bual kei ei cianga, hih a boss khat un ah Pasian la a sak veuveu lel pen amau zong a lungtanga na a sa in, a zing ciang a li vua va pai in ah, Sir, zan nitaka Jesu zumpih lo a la nong sak a kipat zan ihmu nawn lo hi ung ci maw? Ihmu nawn lo hi ung. Tua kipatin zu dawn nawn lo dingin ka li un a ki-ap hi ung maw? Ina Pasian a thei khinsa kihi napi, hih zu lel tak hanga ko bang hang buai ding. Ute naute, tua a kipat tun nihte upa hi khin zo ei, tua inspector pana promotion ngah toto uh ina amau zong. Tuni nute naute, Pasian huhna tawh tua bangtan mi om hi hang maw? Tua bangtan zong mi om thei hi hang. Tua hangin tunin no tunna ciang beer khawng phu zo mahmah lo cih zen pen maizum huai ei ve. Dawn ding a dang tampi a om lai-in ah, no na tunna ciang uh ah hih Daniel-te phawkin khensatna man na khensat ding uh tua i deih hi maw? Tua pen khangnote a dingin zong kham theih, guih theih, tep theih khawng, tulai-in a khu om nawn se lo, tep theih khawng zong om ta hi. Kei bang hin tep theih khat na na nei hing. Hih pen nap theih hi in ah, nak vangsak pah heuheu hi maw, Vicks hi. Kham theih hi kei ei. Buk vei mana nak van nading kong puak hi ei. Ahi zongin ah tua bang khat, i nu i pate khawngin zong na napnap buhang, te kham theih ahi lam thei khol lo mai thei. A yang nang thei hi teh. Tua tawh na khang beisak ken. Lei zo mah ni teh. Kei pawlkhatte nong ci thei ve. Sia Pau Pu nang zu pen tang, banga, bang dinga hi cian nang na hiam ci ve. Ken bang gen ka hiam cih leh, na zu leina uh pen no sum hi. Kei tawh kisai kei. Ahi hang nong sih uh ciang kei tawh kisai gige hi ci kei ve. Na zu leina uh pen a hoih lamin zang leu cin zong i minam bupin supna hi. Na innkuan supna uh hi. Pawlkhat pen zong kikhawm ngei se lo maw? Ong kikhawm vet lo. I pawlpi sunga a om lam zong kithei lo ve. Zukham khawnga hong sih uh ciang ei a vui ding kihi mawk e. Ka laisai, a bang gen ding hi a. Amah pen seh sawm zong hoih tak a pia hi va cih ding la om lo a. Ong kikhawm tawntung hi i cih ding zong i phuah tawm ding beek zong om lo ve. A siangsiangin gen leng a paipai hi ta cih lel ding ahi ve. Tuni in ah na kingaihsun leu cin na nuntakna uh a mong tawp lel ding, bei lel ding pen pammaih lua e maw? Pasian in a tua dinga hong tan hi zenzen lo e maw? Tua hangin a tua khatna hi ei, a nihna ci ni ei. A nihna milim bia lo dinga khensat tangval thumte nuntakna mah hi. Daniel a lian thumna, Shadrach, Meshach, Abednego te in ah, hua zang, phaizang, zanggam khatah, Dan Dura kici phaizang khatah, Nebuchadnezzar pen a lamdang mahmah khat hi in ah, biak ding, amah biak ding lungsim geelna khat na na nei in, a milim lianpi bawlin, tua a milim mai-a mi teng kun ding hi. Dak hong kitum ciang, ging teng khempeuh a ging theite hong kisat tak ciangin, tua ama milim mai-ah kun ding hi kici. Ahi hang Shadrach, Meshach, Abednego kicite in ah kun lo uh hi. Hih lai-ah Daniel min om lo hi. Pawlkhatte in Daniel pen posting maw, mun dangah a pai laitak hi ding hi a ci pawl om uh hi. Bangbang hitaleh hih a lawm thumte Jerusalem mah pana salkai-a a kikaikhiate, tuate in ah bang na ci uh hiam cih leh, kumpipa aw, kun thei lo ding hi ung. Biakna bawl thei lo ding hi ung a cih ciangin, kumpipa i heh mahmah in, i Lai Siangtho i sim leh heh mahmah in, kei khut panin ah kua Pasian in note hong hon thei ding hiam, ci ei ve. A kammal en leng, kei khut panin ah kua pasiante in hong honkhia thei ding hiam? Tua ciangah amau, ko ka biak Pasian un ah hong honkhia ding hi. A kammal na na en leu cin, hong honkhia ding hi. Hong honkhia lo ahih leh zong, ci ei ve. Hong honkhia lo ahih leh zong, milim ka bia kei ding uh hi. Tua tan a tun uh pen khangno khat a dingin, aw, hih tan tung hanga a bei ding hi leltak hi ve maw, cihhuai mahmah. Kun ziau leng a kunsuk bek ding uh ei ve, ute naute. A dang a cih ding uh om hi lo. Baih mahmah e kun. Ei bangin gen lai ding hi leng, kunsuk ni in ah Jehovah kiangah Topa aw hong maisak in ci kawmkawmin kun ni maw? Sihsuk pah zezen zong hi pah sam kei zong cih thei e. Ahih kei leh ko Jehovah mai-a kun hi ung zong cih thei e. Ahi zongin ah kun vet lo ahi ve ua. Amau na dingtang uh hi. Tua tak ciangin hih lite kimankhia, kumpipa pen a hehna so kei ahih manin ah, meili a sagih vei-in sasak a, ci ei ve Lai Siangtho in, a khat veina bek zong hoih bek ding hi ven. A sagih vei cih pen bang cih a na ciamteh uh ei tam? Nambat sagih cih pen bukimna nambat hi a, sa mahmah cihna hi ding hi. Sa mahmah in bawl uh a, tua lai-ah khia uh hi. A khiate nangawn si hi kici Lai Siangtho in. Ahi zongin tua meili sungah hong khiat tak ciangin ah mi thum kikhia pen li hong pha uh hi. Nebuchadnezzar in a et tak ciangin, a galpan et ciangin ah bang mu hiam cih leh, hua a lina pa pen Pasian Tapa tawh kibang hi, ci ei ve man. Ute naute, hua mei so sungah, meikuang sungah Jesu Khrist in, cih ni in ah, Pasian Tapa Jesu Khrist in amah leitung hong pai ma pek ahih hangin, Pasian in amah tua, amah um a meiso sung a lut ngamte, tuate tawh na tonkhawm hi. Tua hangin Isaiah 41na ah, hia, 43na hi zaw. Tui sung na pai ciangin kong ompih ding a, mei sung na tot ciangin zong kong nusia kei ding hi, kong tonpih ding hi. Kei Jehovah na Pasian ka hi, ci e maw? Ute naute, tua zah a, a muang ngam khensatna hoih tak nei. Tuni in ah milim biakna, hih lai-ah milim biakna kikoih lo hi. Ahi zongin milim biakna tampi om hi. Idol i cih theih ding tampi om hi. I Zomi idol cih pen ei i phuah mi a i zat pak hi a, i numeite khawng a biak hi zenzen lo hi. Ahi zongin a min limlim ken hoihsa lo kei ve, idol cih khawng. Lengtong hoih khawng ci leng zong en cih theih lele. A hoih penpen, lasiamte khawng maw. Mi hih dan teng mah tawh i hih tawh uh bel leitung pai dan khat hi kha in cin. Tua bel kei tawh kisai kei in ah. A hiang ka gen nop tak pen hi hi. Pasian i zuih loh nadingah phamawh kei e ci a, i zuih a banga i kilep mengmeng theih nading mun khenkhatah Topa min tawh na ding ngam leng maw, Topa nong dinpih teitei ding ei ve. Sia Kham No tawh tomcik ka kikholh sungun zong sia ahihna a puak khenkhat a nopmawh mahmah om hi cih thei kei ve ua. Sia ahihna, pastor ahihna tawh a tungtungte pawl, a mangkam thei masate pawl hi mawk uh ahih manin ah na tampi a phul uh tampi om hi. Tunin ute naute, hih lai-ah Pasian tawh no pawlpi mimal khat ciat maw, nong din ngam nak uh leh Topa Pasian in nong dinpih ding hi. Topa in nong dinpih teitei ding hi. Vantunga om Pasian pen na kumsuk a, hua Babylon meiso sungah aman a khut tawh hih thumte na na huai in ah, amau vak hialhial hi ci mawk e tua mei sungah. Ka laisa hi. Hua mei sungah kangsuk pah, toncipsuk pah, a guh a tang beisuk pah, vam pah le kilawm napi, amau vak hialhial hi ci. Tuni-in ah hih zah a bawlsiatna a tuah laitakun a tuahpih uh, ahih kei leh a mintanga a thuak uh Pasian in ah na na tonpih ahih man, no zong tuni-in ah ute naute, Topa min tawh thukhensatna, thukhensat nading tampi om ei. A lian mahmah pen milim mai-a kun loh ding. Dollar pen kua hiam khatin, mikangte khatin thu ngenin Almighty God a cih nading pen Almighty Dollar ci kha hi ci e maw. Dollar zong mighty mahmah mawk ahih man. Almighty Dollar cih khak pen buaihuai mahmah in ah, tuni-in ah Pasian min tawh khensatna hoih tak hong neih tak uh ciangin Topa Pasian in hua meilipi sung mah ah na tonpih a, na na ompih ahih mah bang, no zong khensatna hoih tak nei un. A kilawm, a kilawm lohna mun, pai ding, pai loh nading mun, zot ding, zot loh nading mun. A taktakin hih lai-ah ei nuntakna ah zong i kikep nading tampi na na om a, biak loh ding, biakna tawh kisai ei zong, tua ciangin manpha i sak, zuau tawm khat gen leng a kingah pah ding cih mun khawng tampi om hi. Tuate khempeuh ah Topa kong zahtak manun na ci ngam leng maw? Topa kong zahtak manun, nang kong zahtakna hang bek uh hi. A dang bangmah om kei, nang kong zahtakna hang uh hi, ci thei leng, tuate in ah Topa mi i hihna hong nungtasak ding hi. A li, a thumna pai ni maw? A thumna, khensatna tawh a nungta, ci le sa mawhna a kizolzol laitaka Joseph pen Potiphar zi pen in ah Joseph a mel hoih hi kici e ve, a Lai Siangtho in kum 17 mi hi ci. Kum 17 mi cih pen i pumpi ah zong, si le sa vai ah zong kikep haksa i sak laitak, nu le pa vai ah zong lunggulhna thadim laitak, a mel hoih ngiat, pil ngiat, cim ngiat, tua laitakin Potiphar zi in ah nisimin hong luppih ta peuh in ci a zol hi. Ute naute, hih mawk pen a Joseph a dingin bangci do zo ahi tam cih thei. A do zawhna i Lai Siangtho i et leh siang mahmah om hi. Bang om hiam cih leh Topa Joseph tawh a omkhawm hi, ci citciat ahi ve. Joseph Topa tawh omkhawm hi bek hi lo-in ah, Topa pen Joseph tawh a omkhawm hi. Tuni-in ah khangno nuntakna bangci kisiangthosak thei ding hi hiam? I Lai Siangtho in ah ama thu sungah, Topa thu sungah, ama thu ei sungah hong om leh i nuntakna kikem siangtho thei ding hi. Topa kammal tawh kikem siangtho thei ding hi. Hih lai-ah Joseph pen khatvei zol hi ziau leh zong phadawm in ah, a Lai Siangtho i et leh nisimin a zol hi ci ei ve. I boss in ah nisimin ah hong luppih ta peuh in hong ci mawk leh bel, ngaihsut huai mahmah tung ding hi a. No zong bangci-in na nuntakna uh hih mun takah na gel ding uh hiam? Mi zi tawh na mawh kei ding hi cih a om ma pekpek hi. Mosi cihte pawl om nai lo hi. Tua hun lai pekin Pasian dan, Pasian thukham pen a sungah na teng khin a, a nu a pate in ah Joseph a si a tuat khin hi ta. A sanggamte in ah a zuak mang khit hi ta. Tua kawmkalah ei bang hi leng, Topa, ka sanggamte in zong hong mudah a hong zuak kei hi gamah, hong it khat, hong zolzol khat hih mi zi tawh na la lum leng zong Topa hong maisak in ci ziau leng kilawm tak. Ahi zongin Joseph tai tangtang hi. Taikhia hi ci a tawpna Lai Siangtho in. Tu laitaka Manipur pana ka MP pa uh, senator hi laiten, senator i cih, member of parliament, Lord Haw kici pen, ka tangval no lai un ah, 76 kum in ah khangno camp ah pangkhawm hi ung. 76 kum a amah MBBS a kum nihna a sin kum hi. Mel hoih mahmah ei ve amah. Nagate hi. Kote nih thungen khawm a pai pen a lai at lo hong ensak in ah, amah doctor hi nai lo ahih man, Lord Haw, bangci-in thu kong ngetsak thei diam ka cih leh, aman khatna ci pah, ka hostel uh, ka boarder uh, pasal nih ta, lupna khat pasal nih, room khat sungah om hi ung. Ka roommate ci-in ah, ka lawmpa pen in ah, lawm ngaih nei in ah, a lawm ngaih nu pen zan ciang hong giak zel hi ci ve. A ut bang uh amau lumkhawm. Tua numeinu in ah kei lupna pi thum khawng bek a kihal a amau lumkhawm ahih ciang a, kei in nopmawh sa ding ing cih thei ahih man, ka lawmnute khat na luppih zel ding khat kong tonpih diam hong ci lai ci ve. Doctor Lord Haw pen in ah, Pau Pu, thu nong ngetsak ding dan bel, nu le pa mawhna pan ka taizawh tangtang nadingin thu hong ngetsak in ci ve man. A laisai. Tua pana ka taizawh tangtang nadingin thu hong ngetsak in. A nihna, tukum sung 76, tukum sungin khamangthang nga peuhmah ka mat zawh nadingin thu hong ngetsak in ci ve man. Ei, Siavuan ding khawng hi leng, ei mite utdan bel siavuan hi ding, sum hau ding hi mawk ei. Ama ngaihsutna pen khamangthang a man siavuan hi ding a ci ei ve mah. Maw. Tua hanga khamangthang nga peuhmah ka mat zawh nadingin thu hong ngetsak in. Ute naute, tua bang mi ahih manin tukumin kiteelnapi om a, amah tun Delhi ah senator in tu hithiat lel hi. Ahi zong pawlpi khempeuh tawh kikhawl thei ahih manin pawlpi khempeuhte in ah ama kiangah va kipai thei. Pasian mi hi. Kong gen nop, Topa Pasian in ah nu le pa kikal khawng mah mi muanhuaite zong Topa Pasian in lamto tawntung ei ve. Kuaman thei kei teh na cih leh nang thei hi teh. Pasian in thei. Tua hangin a ut lo mah bangin a ut gige hi napi, si le sa vai-ah pastorte nangawn in ah ukna kinei. Ahi zong a ut lo bangin tai ding hi. A meidawi bangin tai teitei ding hi. Pasian maitangin kawma tai ding hi maw. Guallel banga tai ding hi. Bang hang hiam cih leh hih sungah bualzen leng ka tun nading kitel sinsen e. Kumpi Solomon in Paunak a lian 6na, mei-am na angah kawi lecin nang hong kang loin om ding hiam ci ei ve man. Numei tawh mawhna pen nang kinawk kha lecin nang zong hong kang loin om ding hiam? Sakhi a thang lama pai-a a dian leklek bangin, vasa a thang lam zuana a pai bangin, numei paktat lam a zuante tua tawh kibang hi ci. Tunin i thang awk nang i sih nading zuan kihi a. Tua hangin leitung nuntakna nu le pa kikal khawng mah a zong a na muanhuai tangtang i cihte, ute naute, tua kana manpha om lo hi. Pasian i zahtak mana, i zi i it man zong hi. Pasian in ah tua ah ama tung mah, hih Joseph mawk pen kum 17 kim i cih bel kikep hak mahmah ding hi. Ahi zongin na kikem hi. Tunin gen man kei ni in ah, nam guk nam sagih lupih nuam hi leh a cih theih nam sagih khawng om hi kici ei ve. Thugen siamte na gen uh, kei bang tuate na na en khin hi. Ahi zongin ah i gen nop tak pen, ko lama thugenpa khat in sermon a siam hi het lo khat, upate khat, Pu Khai Za Kham Khaute in ah a thugenna a gen theih zel khat, upapa dingto in ah, tuni tak ka gen ding tam thei keng in ah, a hiang ka gen nop ahih leh, Samson in mawhna koi a om hiam ci-in ah a zong in ah, mawhna limci koi lam a om hiam ci-in ah a om omna a delh hi. David in ah mawhna pen a inn sungah a sam hi. Maw, Bathsheba inn sung a lupna a sam hi. Joseph in mawhna pen a taisan tangtang hi. Koi teel na hi uh hiam a ci-in a thugen a zo hi ci ei ve. A tua leulau mawk pen tutan kigengen kik ta hi ve, manpha lua hi ciang maw. Samson in mawhna koi lamah om hiam ci-a phial zon kei. Hua lamah numei minthang khat, a mel hoih khat om a cih leh zong tuaksuk pah cihte pawl dan ahi ve Samson pen. Zu khawng zong maw, a zuakna kipai ei ve. A zu in hong zuan lah hi lo a. Zu khe nei cih zong om sam kei e. I lupna nuai khawng pan nong dawn nuam ta hi hong ci to lah hi lo a. Ei zon ahi ve maw. Na lei ding kuan uh bang ciang zong pawlpi mite a om kha hi a ci a dakdak ding na hi ve uh a. A zu lei ding ten. A diakdiak a Tulsa pen ei miten zel mawk hi ciang, Zo khuapi ahi ciang maw. Suak taktak a lei khol lo ding na hi ve uh a. A lei ding pa bang pa pai khol dingin a gei a khat ding dingin kuamah om kei ei na hih mengmeng o. Kici zong hi mai thei maw. Na lei mengmeng dih o. Ute naute, kuamah theih lohna khawng a min Pasian a zahtak man uh a na na hih lo lel ahi ve uh a. Samson pen koi a mawhna om ci zong David leuleu in mawhna pen a inn sungah sam in siatpih, a inn sungah namsau tawh vai kihawm pah hi. Ahi zong hih lai-ah i et Joseph pen in mawhna na taisan ahih manin, mawh theih nading pan a taikhia ahih manin tuni tan kigen hi. No zong tuni-in ah taisan tangtang dingin, dena Doctor Lorho ka gen pen, LORHO maw, Doctor Lorho ka gen pen, pi 3 beka numei le pasal lumkhawm tawh room khat sunga om ding bel ngaihsut haksa mahmah hi. Tua hanga ka paikhia tangtang hi ci hi ve man. A man khit matan uh kei a pualama ka om hi ci hi ve. No zong tuni-in na nuntakna uh ah tua bang tuak le uh cin, aw kei a ding hong tonpih mah aw cih ding baih mahmah ding hi. Ahi zong tua tana ka taizawh nadingin thu hong ngetsak in a cipa pen Topa in tuni-in ah hih tan tun ahi ve maw? India gambupa theih dingin Topa in hong zatsak hi. Tua ahih manin ei zong i sup, Pasian a dinga i sup ngam leh i met nading lian lua e maw? Pasian lama i met nading lian lua e ve. Topa in ah tampi metna hong pia hi. A zawhna i kigen ngei mel lo khat tawh zo ni-in ah, Lai Siangtho sungah, thu ka gengen uh hang ko pawl in ka gen mengmeng loh pau tangthu tawh na na zo ni-in ah, kong gen nop pa pen, Simon kici a Siren gam mi hi. Siren khua mi. I Lai Siangtho i et ciangin Marka 15na a neu 21na zong om a, tua bek hi lo-in ah mun tampi ah om hi. Hih pa Lai Siangtho, Matthew a lian 27na a neu 32na zong om a, Luka in zong na na gelh hi. Luka a lian 23 a neu 26na zong om hi. Matthew in Simon Siren gam mi ci a, Luka in zong Simon, Simon Siren gam mi bek na na ci a. Hihte nih in kammal a behlap pen khualzin ahih laitak ahih manin amah kimanin singlamteh kipuasak hi ci om ahi. Ahi hang Marka leuleu in ah hih Simon i ta nihte min gelh citciat hi. Alexander kici le Rufus te pa Simon na na ci. Ute naute, hih ah singlamteh Jesu in a puak laitaka a na dawnpa pen Siren gam pana hong pai hi a, Siren gam kici pen tuni-in a min, a khuamin om nawn lo hi. Ahi zongin Lai Siangtho na na et uh leh tua Libya i cih Africa gam leilu Libya tua mun pen Siren na kici nidangin. Tua pana paikan ankuang umna lianpi khat, pawi lianpi khat om ahih manin amah mivom hi dinga ki-um hi. Bang hanga tua mivom hi dinga um i hiam cih leh Sawltakte tangthu a lian 13na na na en le uh cin. A lian 13na. Pawlpi masate tangthu hong kigelhna, makai masate, tuate lakah Barnabas, Simeon, Niger a kici pen, cici ciat ahi ve, Niger kici pen. Bang gen nuam hiam cih leh, hih lai-a Niger cih pen mivom a kici pen a cihna hi ciciat ahi ve. Hua peka tua Negro i cih hi ding hia, Niger cih pen na na om ahi ve Lai Siangtho sungah. Khat na na sim lai leng uh ting in ah, Rom a lian 16na, Rom, Rom a lian 16na, a neu 13na, Rufus na na hopihsak in. Topa in amah teel ahi a nu zong na na hopih in. Tua a nu pen kei a dingin zong nu bangin ka ngaihsut ahi hi, ci e maw? Lai Siangtho siamten hih lai-a khual hong zin pak. Jesu tua ni-a bang piang hiam ci-a mite kiko gawp ahih tak cianga, hih lai-a khual hong zin, Siren gam pana hong zin mivompa pen lampi gei-ah na na ding hi ding hi. Khualmi ahih mana kiman maw? Kitel lo hi. Ahi zongin amah zong Topa in ah a singlamteh pua a, puk a, tho a, a singlamteh pua a, lel lo ta hi cih Rom galkapte in a muh ciang, tua Simon pen na pum matin, Lai Siangtho in by force ci ahih man, na pum mat uh a puasak uh hi. Kalvari mualtan pua hi. Hua mualtan hong puak tak ciangin ah, hih khualzinpa pen, hih a kikhaipa, ama tanga sipa, pai Kanaan kuang hi nawn lo a, singlamteh tunga kikhaipa pen hong muh tak ciangin a nuntakna kikhel hi ngeingei dinga ki-um hi. Tua hangin ah i Lai Siangtho ah amah zong pawlpi makai masate lakah kihel a, tua bek hi loin a tapa Rufus nangawn zong Pasian nasepna dingin ah a kizang khat hi a, pawlkhatte in Africa mah ah Rufus ahi zong, Alexander ahi zongin ah Pasian min in ah missionary in kuan a, a pa uh tua Simeon, tua pa nuntakna ama kikhelna hangin a tate sawltak Paul tawh na semkhawm ta a, tua bek hi loin a nu a zi nangawn zong Paul in ah bang gen hiam cih leh, pianna nu ama a si khin hi kha inteh. Ei ang Rufus aw, na nu pen kei a dingin zong ka nu zahin ka tuat hi, ci ci ciat ahi ve. Tua tana a zelsak Simeon pen tuni nute naute singlamteh puakpih dingin Topan mi zong hi. Topan ah hih singlamteh pen na puakpih kei le zong a tunna tan tunpih mah inteh. Ahi hang Topan Jesu kia bekin singlamteh pua ding hiam? Ei pen guaktang a pai leltak ding hiam? Hi lo, mikim puak ding om hi. Nang a ding zong om a, kei a ding zong om hi. Simon a ding zong na na om a, a Topa na puakpih hi. A thahat laitak ahih manin Simon pen amah puk vet loin, amah buai vet loin Kalvari mualtan na puasuak hi. Tuni nute naute, nang puak ding om a, kei puak ding zong om hi. Topa in ah i nuntakna ciatah tua na puak tak manin, aw, singlamteh khat na puak manin, na suan na khakte zattak hong suak ding a, na zi nangawn Pasian in, Pasian mite a dingin nu banga bawl theih hong suak ding hi maw? Tua tan a tungsak thei Pasian. Tuni-in ah i nuntakna ciatah Topa, nu banga Pasian mite na bawl theih ding zi ka neih theih nadingin, ahih kei leh ka zi mahmah zong Pasian mite in ah nu banga, missionary te in nu banga bawl theih tan a tung dingin ah, kei ka nuntakna singlamteh pua ning, Topa min tawh pua ning a ci dingin Topa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen.